Pa prome biaha nos a yega pa sera un federashon di APF, di Aruba Paintball Federation. I ta p'esei nos ta hasiendo e koki pa e sport por krese mas pa Aruba. Nos tin just dos team. Nos tin varios team di djafó ku ta Brazil, Mexico, Panama, hasta di Hawaii i USA i nos dushi Aruba mes. Nos kier invita pueblo henter pa bin apoya nos teamnan di Aruba pa representa e bandera di nos. Evento aki ta ta start eigenlijk djabièrnè ku ta dia 26. 26, Nos ta korekto. kuminsá ku e practice ke men ta bai ta un algo kaminda tur e teamnan di afó pasobra esaki ta un evento grandi. Nos tin mas ku 15,000 dòler na up for grabs den premio i cash. Ke men tur e teamnan aki ta bai kuminsá djabièrnè nan ta bai kuminsá train tur ta bai na modo di bisa midi otro kon e strategia ta bai. So kaminda boso por wak ful patras kinana esaki ta e kampo di bataya ku nos a yama esaki ta e speedball field. Ke men djabièrnè kaba tur e teamnan ta bai kuminsá ta den un practice nos ta bai tin e captains meeting. Kaminda den e captains meeting kinanan nos a bai spread uit e rulesnan di nos tournament. Nos a kai bou di un liga ku nos a usa di NXL, ku ta e liga mas grandi di mundu eigenlijk. Nos a kai bou di nan. Nos ta bai splika tur e reglanan ku ta bai tin kinanan ku tin biaha nos bo tin ku modify pa kada kada luga ku bo ta partisipa. I djasabra dies or di meinta bai dilanti nos ta bai tin e weganan di prelims i djadomingo tambe dies or bai ariba pa bai atari ta bai tin e weganan. Djabièrnè nos ta bai tin atari e captains meeting kumsa sinku or anto di seis or pa ocho or ta bai tin e grupo banzai i manera indica a bisa djasabra nos tin e prelims djadomingo nos tin prelims ku final. I pa seis or e tari nos tin honey pot i DJ nan ku ta bin clausura e luga aki koni. Nos a gradisi nos sponsornan, aki tras mi tin e bannernan ku nan ta hopi hopi pa bisa. Ta gradisi tur, danki. Na mi famia tambe ku a support nos, amigonan, compañe, brother, hopi danki. Ah nos tin cuatro, cinco pro ref tambe ku ta di Canades, ya, cu tambe ta biniendo akinan pa yuda cu e evento. Una bes mas nos ta invita pueblo henter pasa kinanan, e ta un free entrance, ke men pasa kinanan, nos tin un bar y cushina bon surti y tur esaki nos ta haciendo pa e deporte na Aruba, ke men e APF ta haciendo esaki, nos ta recordando fondo pasobra otro aña ta bay tin e Nations Cup y bisando esey tambe. Nos ta kinanan pasobra nos tin e hendenan grandi di e liga ku nos a kaba di menshoná, NXL, ku ta e Major League Paintball. Anan ta bai ta kibounan eigenlijk na bin pa segurá nos ku otro aña, 2026, ta bai tin e Latin America Open ku ta bai Aruba ta bai bira e host e host country. Danki pa boso presensia i nos ta invitá pueblo henter. Nos ta na Parkietenbos 23, e ta basta fácil riba Facebook, social media, Instagram, bo ta bai wak nos ku bo por bo ta haña e adrès, e ta basta fácil, bo por yega, ta free entrance, pasa support e deporte di paintball i e teamnan di Aruba kinanan.